members, welcome back to my channel. Aji moikhan move kuribole ase. To moikhan bag khan sob ready kuri ase. Etia around, oh, okay, thank you. Etia around time 6, 5:30 ase. Yamana moikhan etia handi khan loi kena ani dise. Etia etu khabo moikhan, etia ready kuribo. Yamana to etia kunba Dimapur te jabole ase. Aro cha bi khaise etia. Yamana ki kobole mon ase, moi la family members khan logot bi? Aya, etu khan aha tu bishi blessing hoise moi la family karne. Aru Isor naha tak moikhan hodai enika thakibo, Isor la kam karne. Aji toh eni dunia la niyam pra nai he, etia upai nai, nijor la ghor te jabo lage. Etu ase hodai moi la prayer te aru hodai moikhan toh etu logot te Isor la kam kuri na, Isor naha tak thakibole. Etu koa ase. Okay. I know. So guys, moi ekta aro add kuri dia ase. Moikhan yate ahi kene ekdam bhal para boishe aro especially Uya aro madam aro sir taijon bishi humble, tai nishina, taijon nishina humble etu dikha nai de. To bishi humble ase, moikhan sob manu taijon ke listen dangor ekta loi kena enia hahibole karne enia jaise koile to bishi bhal hobo de. Etu ekta moi la side para bi ekta koi di ase. Moi bi yate ahibo karne eman pray kurina rukhi thakise. To welcoming ekdam bhal aro ekjon ekjon ke madad kura laga, enia support kura laga, nohoile to taijon para support kura laga, pray te hoile bi, ki ki te hoile bi, financial te hoile bi, sob te enia madad kuri na, enia dikha time te bishi khushi pa etu koi di ase. Aro bi koi di ase, mon te kiman jon family members khan ase, apni khan ekta nishina, manu kiman ase hoile ekta nishina na mon tu enia moikhan para observe kura laga etu bi ekta koi dia ase, bishi khushi janai dia ase. Etia moi la partner bi ahi kena ase etia. Hello guys, how are you? Good morning. Moi etia move kuribole ase. Oi, signature to. No. Yate bhal ekta aro hoi dibo de. Moi la side te moi jun bi kotha kuri ase. Yate toh YouTubers khan thakibo karne bishi bhal ase. Kile video upload kuribo karne na ekdum easy para upload kuribole pare de. 5G ekdum bhal ase network. Moi bi ekdum yate ahi kene ekdum bhal para video upload kurise de. Dimapur nishina bi nohoi. Dimapur logot te etu best ase, video upload kuribo karne etu na. Alag time te tu kini ase najane, hoilebi moi ahi kena upload kura time te tu ekdum joldi upload kuribole pare. Hi guys. Hi. Good morning. Good morning. You're Narayan. So guys, etia jai ase moikhan, packing pura packing hoise. Etia moikhan jai kena jabole ase. Family members khan sob bohi ase. Chalo guys, joldi utso ki lock kuri kena jabole ase. Hey. Ne, brother ne, naam ki thakisile apni? Manak. Ha? Manak. Manak na? Ne, jabo de. Oh, jo. Jong, jong, ha, jong, ha, jong. Etu bi parne. 我给你要的呢。Hello, nice to meet you. Yeah, she know you. Oh, okay. Sono, nakandibo de. Kandi ase, kandi ase. No. No, no. No. Chuti tumar lo, chuti tumar jao so lo. So ni ai chamun ka chim jao so na kung yao sar lo. Na posting jao kung yao sar. Ai ni tang ya ano mi par so. Ada. No, adung ya na posting do. Ai ni wo. Kan bu kari mo ni na to. Chamun. No. Okay. Bas, ho gaya. Etu hi ase. Saman tu etu khan ase. Dei. No, sir, no. No. No, yeah, no. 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 Etia aro uncle bi. No. Move kuribole ase, guys, moikhan. Yeah, sumo te bohi kena ase. No. Oh, that is it. Tanhai bosti te etia ahi kena ase, halfway te, guys. Etia driver kiba kibi olop kini ase. Aji toh driver la he loi dibo naki. Aya, hing chili toh sabi toh, guys, ekdum khara thakibo de. Etu apni khabole ase? Oh, bhoi lage de. Etu kiman la ase etu? 200. 100 la. Etu ki kori ase tang tang tu? Pray kori ase na? Chalo. Talor jabole ase, guys. Kuchi na langa liner ba? Kuchi ma na? Mama cha ya. Tuta amul ase tu. Chalo. Okay. Guys, etia moi khan Wakching pungchi kena ase. Halfway te ase Wakching te. Aro yate bi buni ekta ase. Naam ki ase? What's your name? Menching. Ha? Menching. Menching. Ekbar jai kena apni khan logot te dikhai dibo, guys. Wakching te ase. Wakching, Wakching. Guys. Etia rasta banai ase, taikhan bi construction jai ase, etu karne bishi dust dust ase de. Okay. Etu Wakching bosti ase, Wakching. Oh, acha. Thik hai. Oh, thik hai, thik hai. Etu town. Oh, acha, acha. Wakching town te ase de, guys. Etu ase Wakching town to. Family members khan. Okay. Cha, petrol khan bi pai ase. Jabo ne? Chalo. Halfway te ase. Naginimora, Merangkong, Naginimora tu 21 kilometer, Merangkong etia 47 kilometer ase, Tumlu 31 kilometer ase. To Naginimora tu yate para enika jabo la, way tu takhan para enika dekhi kena, di kena ase. Aro moikhan etu phale para aha laga ase. Etia aunty ekta jungle te jabo ena hoina, tai halfway te rukhi bole dia laga, tate moikhan rukhi ase de, etu apni khan sob ke etu bi koi dia ase. Chalo, hoise? Chalo, chalo. Kun hai bole ase? Oh, last te jabole dibo ni? Na, front te. Wow. Oh. Chalo, Tumlu punchise, guys, moikhan etia. Ai, hoise etia to. Bas, ho gaya. Salama. Family members khan. No. So, guys, etia moi jun bhat khabole ase, aunty moi jun, so. Bhat khabole ase, Tumlu laga bhat kini ase, guys. Chalo. Sita ahi kene, Tuli pungcha nai, ena hoina aro bemari ghor ekta dikhi ase, ena hoina tate pray kuri di kena, etia aro wapas jabole ase, aro yate para gari ekta loi kena, aro Tuli te jabole ase. Pray kura la toh apni khan logot te nidikhibo, hoile pray kuribole jai ase moi khan. Etia Merangkong para move kuribole ase, ena hoina sida Tuli te jabole ase. Ay, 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 ay. Guys, punchise dei. Punchise dei. moi yate end up kuri dibo enia kurna etu video kata ekta yate add kuri dia ase. Aji toh apni khan logote kiman jon Mon Dibara Murdu Jamir YouTube family khan ase aro newly subscribers enia apni khan comments bhal bhal aro apni khan para subscribe kuri kena moi comments kura etu olop share kuribo enia kurna aji yate ahi ase. Mon te ahi kene apni khan laga morom bishi moi loishe, apni khan laga morom bishi moi logote thakishe. Etu karne ekdum khushi pa laga etu ekta koi di ase. Aro kunba moi logote comments bi kuri kene ase. Moi apni khan laga comments bi dikhishe, collaborate kuribo karne apni etu laga video sai thakishe hoile toh hoi, apni he nohoi kene aro dusra manu khan para bi moi ke bi call kurishe, ena log kuribole mon karne bi hoile etu time olop short thaka karne apni khan logot bi log kuribole para nai aro moikhan collaborate bi kuribole para nai. Hoile ene finally ekta Awang Borman logot etu log kurina moi jin olop apni khan logot bi share kuri dishe moi jin log kura laga toh. Next tu aro moikhan Longwa bosti te bi jaishe, Longwa bosti te unexpected blessing paishe, aro culture eman bhal dikhishe. Etu he nohoi kene aro madam aro sir taijon para moikhan financially, mentally, physically sob na tahan madad kuri kene ena loi kena phira tu ekdum taijon ke bi etu khushi pala ekta etu koi di ase. Ahibole din karne Isor para apni khan la family te bless kuri dibi de, etu apni khan sob ke koi di ase. Aro moi ahi kene Mon te aro Longwa te ekta moi observation ekta kobole mon ase. Church bi explore kurishe, Asia te largest church na, etu bi apni khan logote explore kuri dishe, tate bi apni khan para morom bishi dikhaishe, comments bi newly subscriber na, etu love from Mon, love from Longleng, enia apni khan para moi ke enia comments kura time te, etu bishi khushi, etu bi ekta kiman jon para subscribe kurishe, kiman jon para subscribe kuri kena bi aro comments kurishe, Isor para apni khan bless kuri dibi de, etu bi moi la side para etu ekta janai di ase. Moi ahi kene Mon aro Longwa enia bira time te, apni khan laga mon ekdum unity dikha time te bishi blessing paishe de. Apni khan, moi etu karne last previous video te bi koi dishe, aji bi koi di ase, ahibole din karne bi enika Konyak na, enia hua tu enia hath mili kena aro coming days te bi enia jabo karne apni khan sob ke etu janai di ase. Moi bishi miss kuri ase Mon, Longwa, aro bi ahibole mon ase, hoile time tu eman thake thakishe, etu karne moikhan charjon ahishe, charjon ahi kena Mon bi sabo, Asia te largest church tu sabo, enia kurna Ang laga ghor te jabo, enia la na, etu khan sabo, enia kurna aha laga pura fully satisfy kurina, etu sai kena jaishe de, etu laga bi ekta koi di ase. Longwa te jai kene, ene, story para hisab para, koa laga hisab para, ketia queen para cha banai kena manu khan logote, visitors khan logote, tourist khan logote cha banai kena di dibo, etu tu blessing ekta ase ena koi ase. Ola apni khan laga culture laga hisab tu. To moikhan tate Longwa te Ang laga ghor te jaishe, king laga ghor te jai kene moikhan buhi kene enia kotha kura time te Ang, queen para na moikhan logote cha bi banai kena khilaishe, bishi khushi paishe. Etu logote biscuit logot bi enia takhan, tai para enia banai kena moikhan logote khilai dishe de. Etu bi bishi khushi pa. Etu Ang laga maiki para sai thakishe koile toh apni ke bi khushi etu janai di ase. Etu he nohoi kena king Ang logot bi bishi khushi pa etu koi di ase. Lastly, Murdu Jamir hodai apni khan laga mon te thakibo, apni khan Mon, Longwa, Konyak, kiman jon Konyak community para moi ke bi eman support kuri kene subscribe kuri dishe, comments bi kuri dishe, na family members khan bi log kurishe, UD family members khan log bi log kurishe. Coming days te bi ena Murdu Jamir moikhan eke logote hath mili kena enia jabo karne mon te thakibi de, etu ekta koi di ase. Isor para apni khan kiman jon Mon district te manu khan ase, apni khan Isor para bless kuri dibi, Longwa bosti bi Isor para bless kuri dibi. Aro church te eman church dangor te over manu, over ahi kene apni khan worship kura time te bishi blessing paishe de, etu bi ekta apni khan sob ke koi di ase. So guys, moi aji etu moi la mon para na, bishi moi ahi kena bera time te bishi khushi pa laga etu moi koi dibo enia, moi la mon para ki buji ase, moi la mon para ki true heart moi la mon para moi ki pari ase, etu tu koi dibo enia, moi mon te rakhi kena thaka laga aji apni khan logote pura express kuri di ase. To Yes, aji yate end kuri dia ase. Thank you so much, family members khan. Notun kiman jon aise, apni khan sob ke khushi pa etu koi dia ase. Aro moi para tak ki video loi kena anibo, apni khan etu video te rukhi thakibo de, etu apni khan sob ke koi dia ase. Next video te log kuribo de.